Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus rov qab los ntsib nej sawv daws dua na. Peb kuj tuaj txog rau puag pem Ub Doos Xais no lawm ces peb los hnav khaub ncaws coj es niam ntxawm thiab niam tais Ntsuab thiab Phij Laj lawv los hnav khaub ncaws. Hnav khaub ncaws lawm no ces peb mam li os pais rau puag tim niam tais lawv na. Hnav khaub ncaws Hmoob na yom, rau qhov tuaj deb deb tuaj ces tsis hnav ces tuaj txog ntawm ntug zos no ces los hnav khaub ncaws Hmoob tso mam li pais. Niam tais Ntsuab los kho khaub ncaws rau niam tais Ntsuab hnav thiab. Hnav lub tsho tag ces mam hnav lub ris rau. Kho khaub ncaws tais Ntsuab hnav na, peb tuaj txog kiag lub xeev Ub Doos Xais na. Txog kiag lub xeev Ub Doos Xais na. Ces txog ntawm ntug zos ces hnav khaub ncaws rau mam li mus tim yawm tais yawm txiv lawv tsev. Tab tom hnav khaub ncaws no. Tab tom los de siv na, npaj hnav khaub ncaws Hmoob, ces npaj mus tim niam tais yawm txiv tsev. Raws li txoj kev txoj cai na, npaj tuaj mus xaus tshoob xaus kos ces yuav tau ua zam seev li no, li Hmoob no mus, li txoj kev txoj cai yom. Ntawm peb Hmoob na, txhua txhua leej ces yeej yuav tau hnav khaub ncaws li no. Koj puas paub kho khaub ncaws Hmoob na? Koj puas paub kho khaub ncaws Hmoob? Koj kho puas yog? Daim liab liab tuaj pem hauv ntej os. Kuv cas yog, kuv cas paub tsi. Kuv ces zeb tshav laus xwb kuv paub tsi kuv. Quav tswv tog twg twb tsis paub. Loj no tas tas thiab, los mus yog thaij. Twb es peb tug me nyuam thiab ib plab no ces mam li tuaj ua tshoob, twb yog tau 7 xyoo no ces mam tuaj ua tshoob ces ib plab sab sab. Txoj kev no yog txoj kev uas mus Loos Lab Thas na txoj kev na. No Phij Laj na, no tus sawv no Phij Laj na. Nrog vauv tus no, niam tais Ntsuab, Nkauj Nyab. Kho laib na, laib ces yuav li no xwb na. Kho tau na, kho tau rau Nkauj Nyab thiab niam tais Ntsuab nkawd lawm. Niam tais Ntsuab yuav tau mus haus npias ntag lauj qab no na. Cas muab yim ntev dhau los? Yuav tau 7 xyoo thiab, tus tub hlob ces twb muaj 6 xyoo no thiab tus tub nrab ces twb muaj 4 xyoos ntau. Rov qab muaj ib plab ces mam li tuaj ua tshoob, tus kwv ho mam kawm tag los ces mam li ho tuaj ua tshoob na. Tau ntau ntau xyoo heev no lawm ces mam li nyuam qhuav tuaj ua tshoob no xwb. Laib ces los thaij duab ces peb yuav pais tim niam tais lawm. Sab tshaj, tuaj puag nram zos tuaj, tuaj tau ob hnub no. Tab sis no ces tuaj ntxov ntxov puag nram os, tuaj 4 moos tawm ntsis ntawd. Tuaj txog pem no yog 9 moos tawm ntsis. Tag kis yog rov qab ces ntshe sab kawg li thiab na. Los thaij daim duab rau lawv. Rau koj, koj rau kho siab ces ib pliag ces ntxeev ces nkauj nyab ntxeev ces dov dov plab me nyuam sab thiab os. Thaij duab rau lawv tsis na. Sawv kom sib ti. Aiv los tom ntej zog me ntsis no, aiv los tom no. Sim no ces kuj tuaj txog ntua na, tuaj txog ntua rau niam tais lawv tsev lawm na. Neb cov pam nyob tom lub tod, nyob kom los lub kawm. Los ev pam na. Ua sab tej ntso, sab txog qhov no na. Sab tshaj plaws li os, tuaj tau ob hnub no ces tshuav siav na. Pab la. Pais los, yog pab los tsev no tias puas tau pais. Mus puv puv thiab mas peb mas yuav sab tsawv ntawd na. Mus pem tag ces pais pais peb mus hle neb cov khaub ncaws pais. Tseem yuav, puas yuav ua dab tsi ntxiv os neb na? Noog nkawd yom. Vauv puas sab vauv? Thaij kuv lub no mam xa rau neb lawm. Niam tais ces kuj yog tus ntawm no na, tus niam ntxawm niam yom, kuj tseem dua thiab. Pais hle khaub ncaws hle ntawm no pom. Dej pov no mas kawg. Los pem no, los pem no kuv mam hle. Hle niam tais Ntsuab nkawd cov khaub ncaws tso. Sab sab hnav khaub ncaws Hmoob no ces hnav ib nyuag pliag xwb mas sab sab. Tuaj mas cas hluas nkauj ua Doos Ntxhais luag tej tuaj deb luaj tuaj es tseem tuaj tsis tau txog na. Sab xwb. Tuaj ces coj peb mus saib koj lub tshav pob. Coj peb mus saib. Tus no ces yog tus niam ntxawm tus niam hluas. Hluas nkauj no, hluas nkauj Hmoob ua Doos Ntxhais. Koj nqa khaub ncaws Hmoob tuaj los? Peb tuaj deb tshaj tab sis mas nws tseem, peb tseem xub tuaj txog tshaj nws thiab. Tab ab koj tuaj ntawm koj puag tom nej zos tuaj los? Koj tuaj koj ko na. No kuj yog niam ntxawm tus niam hluas na, nyob ua Doos Ntxhais tseem hluas nkauj. Coj niam tais Ntsuab peb mus saib nej tshav pob. Koj puas nqa khaub ncaws Hmoob tuaj hnav los? Ua ntawd mas nws kuj nyob rau lub zos sab puag nrad ces nws nyuam qhuav tuaj txog. Peb kuj xub tuaj txog. Tab ab koj tuaj pw os? Tuaj pw noj tshoob tag mam li pais los? Ua ntawd mas ces peb kuj tuaj txog rau ntawm no ces nkawd kuj hle khaub ncaws tag thiab. Hle khaub ncaws tag ces cia sib tham saib tag kis mam li ho noj tshoob na yom. Tag kis mam noj tshoob ces cia tag kis saib ho yuav noj li cas rau li cas na. Coj nej sawv daws tuaj txog rau ntawm niam ntxawm lawv ntawm no, txog ntawm niam tais lawv no na yom. Ces coj nej sawv daws los koom peb li no, peb kuj tuaj txog lawm, cia saib tag kis peb noj li cas rau li cas na. Sib ntsib dua, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.